Itye muted, Doctor. Ber tutwal, ajolo tini yub me tara pa luo kit ma watimo jwi ceng adek ceng adek. Um, ajolo panelist ma tye kakare ni um, ladit Caesar Public and an ma en tye oye ni an abed i komme me doro yub eni ni. Mm. Watye ki Mego Rose, uh, watye ki uh, Lady Grace, ki dong watye ki Reverend Dr. Alfred Banya, eh, uh, ladit uh, Paul Kilama. Um, aneno dok uh, la, ladit Fred ngomo kwe dok orwenyo dok en onongo tye bene kany ci atamo ni koni dugu. Ki dong watye ki ladit The Ben. Mm. An Dr. Caesar Apwoyo. Kai ma tino abedoro UPN ni. Um, um, cabit mukato ni wabedo ki i, i, i UPN i yub ma lok ma watye ka lok iye ni en ni lok me uh, ngo latir nyo restorative justice. Mm? Um, um, gin oweko wadugu tin pud iye pien dano mapol mada gin gudonyo mm, i wang o ka winyo lok eni ni. Mm. Ki dong dano mapol bene gukati ki um, dwan ma oweko tin ni myero wacak kong ki gamo dwon pa dano ma gudonyo i wang o. Mm. Um, ma wiye ti uh, dwan obino ni lokke ka dong ki leb mono ci iwinyo ni acel ento ka i leb acwali ci kone dong gonye mapat pat ci wamito wiye ti kong wacak ki lok me tiro leb acwali lok ni restorative justice ni ki leb acwali kong ki tiro maber aneno omegi wa Fred mong kwe dong ah, odonyo ci dong an awaco ni en kong dong otugi poto ki bar pien wamito en kong otir lok ki leb acwali wek dano weng owiny dok Mm. dok wek wange ni watye ka loko lok acel. Fred ngomo kwe. Mm. Mm. Yes, uh, apoyo tutwal uh, panelist ducu ki dano ducu ma tye ka nenowa. Tin wadok cen ka loko lok ma nino cano dong wacako do kodine. Uh, ma lubbe ki lok ma in ikatti kwede. Acholi i kitgi, i kit leb ma megwa, wan otye ki yo madwong ma wan otiyo kwede uh, me niang tyen lok. Dong weko ca mukene gonyo leb Acholi, ka in itye gonyo leb munu me dwokone i leb Acholi, polle bedo ma waci itye ka titone atita pi cito oko cut kite ma leb munu nongo tiyo no kwede. Uh, an nino ca i gony ma mega, an awaco ni restorative justice en aye ngol ma dwoko wat i kwo pa dano i kin ngat ma kitimo bal i kome. Watye ka nongo ayelayela pien um, dwon Fred ngomo kwe tye ka ngo leko mm, ce udi cwinywu atamo ni gwok en koni bidugu. Mm. Um, Ka wan watye ka tic ki leb me mato cwiny, uh, otim waber ba pien angola angola tye mapol mada kombe dok warwenyo dok Fred dok doki mm. ma en nongo pud tye ka cako kit me tito lok atir mm. um, ma pud um, angola angola tye an amyero ko acit kong bot uh, Reverend Dr. Alfred Banya pien watye bene ki peny mogo ma okati ma myero en ogam. Pe angeyo Alfred ka in romo cako ki loko um, tutwal ni lapeny ma dano obedo ka penyo pi te, te, te lok ni restorative justice ka iwaco ki leb acel nongo ni ngo ni. Mm. Ka dong ibin dong i, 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 i question aryo ma in imito gamo Ya, ene be, be pien. an apwoyo, apwoyo uh, Dr. Caesar, uh, apwoyo be me doro watin. Ya jolo be jo ma tye nenowa jo mudonyo wang o ageno tye awinyo dwana maber aniang ka tye ka winye maber. Yeah, Fred ma tye ka temo tito ni restorative justice ki leb Acholi aye ngol ma dwoko wat i kin dano. Pe ngol ma nongo dok ngol ma kigine kipwodo ma pwod nongo tye iye. Ngol ma pwod tye iye en aye ngol ma kingolo ci kitweyo i buc. Kitweyo i buc ngat ma in itimo bal i kome-ni nongo pe pe gine romo bino calo caden ento nongo pe tye ki twero me winyo kita nyo cwinyi olokke kwede. Ento en ngol ma dwoko wat i kin dano-ni miyo kare weko ngat ma kitimo bal i kome ki latim bal ginongo kare me gine me loko tam ki gine wadi ki lwak ma nongo bal-li eni bene gine gingeyo pire nongo gin bene gitye giwinyo ci olo enoni weko dwoko gine dwoko wat ageni koni en ka odugo ci bigine bimedo bimedo enoni ngol ma dwoko wat bedo ki lapeny ni ngo mutimme kit gine owano dano nining i yo me gine cwer cwiny nyo omiyo kit cwer cwiny ango i kom dano ngo ma kiromo timone me gine me wek kit timmi eno pe onwone i anyim ento ngol en ma kipwodo iye dano kiwaco ni cik ango ma kigine ma kituro nga muturo cik-ki eno ki pwod ango maber ma myero kimine so pat pat i kingi eno ento dong pe abimedde kwede wek gine koni Fred bibino medo wiye. An nongo amito atikane adoki lapeny aryo ma lawinywa acel openyo ci dong pien kare obedo pe cabit okato pe wadok iye. Peny acel ma en owaco ni ah ka lok me kica ci dong en ma kiwaco ni kica oneko Yecu-ni ko pe tere ni myero kica kit atamo wek gwok en tamo ni dong myero nyo pol kare ka dano owinyo eno-ni gitami kica gine kica rac. Ki me aryo openyo ni wangeyo nining ni ngat moni dong ongut pi balle nyo kite olokke. Ka acako ki lok en ni kica oneko Yecu-ni, abedo aneno buk pa Reuben Mwa nono pa Lanana, Acholi Proverbs. En tye ki en gine eno-ni, carolok-ki eno-ni. Eni carolok manyen ka ineno ki leb Acholi. Ci dong en waco ni Yecu obino i wi lobo ka laro dano i kom bal ento Luyuda pe guye en, gugure i wi yatariya nio wang oto, kun en obino ka timo gin maber-ni. Ci eni pe tere ni in ngat moni ma nongo imito loko cwinyi, imito loko lok ma atir, omyero pe iloki. Ento omyero inge ni dano weng pe gubijolo lokki. Jo ma cwinygi rac i komi pud giromo bedo tye pi niang manok ma nongo gitye kwede. Pien pol kare bene gwok kitamo ni in itye ka ye balli pien nongo itye ka mito gin mukene ento pe tere ni nongo ingut ada. Ci omyero in inge ni kadi in igine iye balli nyo imito timo gin mo maber kare mukene pe dano weng bijolo gine lok eno myero iyubbe me ngeyo eno ni pe tere ni pe itim gin mo matir. Ci dong en waco ni man rom aroma ki yomcwiny oneko latina. Carolok eni ko waco ni latina nongo obedo ngat mo i acel Acholi gine giwaco ni nongo obedo ngat mo acel i wi lobo mukwongo roto kit me yubo kongo. Ci en otero kongo bot Rwot ni Rwot ko obil. Kare ma Rwot omato kongo, omeo matek. Kongo oweko Rwot onino calo ngat muto. Ci dong dano gutamo ni latina ogine oneko Rwot oko. Gumako latina gugoyo guneko. Kare ma Rwot dong oco mito pwoyo latina ni otimo gin maber mada, oyomo cwinye, oweko omine kit mat man mukelo nino, enino i yo ma ywe ma kit ayang nongo pe gine eromo ywe kwede. Lwak nongo dong guneko latina kare ma en penyo ni, Wukel latina wek apwo pi gin maber ma en otimo-ni. Nongo dong kineke-ko. Ci carolok man pwonyowa ni kadi cwinywa yom ma wakonyo dano onyo wabedo ki cwiny maber me ye jami mogo maraco ma wagine ma watimo, omyero wagwokke. Kare mukene dano tamo marac gilokke i komwa marac pi niang kare kene nongo niang manok ma nongo gitye ki niang manok i kom lok eno. Gitamo ni watimo jami ni eno pi yomcwinywa onyo watye ka geno gin mo mukene pe pi pe pi gine gwok pi temo yubo lok moni ma tye i komwa ni. Ci agen ni eno ni nyuto ni omyero wayubbe ni a kadi wa kun balwa jo okene nongo pud giromo nenowa ki gine ki wang marac ento pe tere ni gin na nongo watimo me kuno balwa ni rac omyero mere wabed ki gine ki tek cwiny me ciro gin na kumeno. Me aryo en lok ma lapeny ma en ngat acel openyo ni wangeyo nining ni ngati moni ongut i balle enoni ngeyone tek ento pol kare lukke dong ki kit ma waneno kit pa ngati eno olokke kwede kwone olokke kite olokke kit ma en kwo kwede i kin dano ngat ma cwinye col jwi ngene o Dok bene ka ngati mo ma pe ongut i balle ma nongo alokaloka pe, ci inongo ni i nino pe kato kare malac nongo cinge dok okato nongo bal mukene dok en ogine en opoto iye. Nongo bene kit ma kwo kwede i kin dano nen woko ni ngati eni ngat a pe genne you know bal mubalo ca-ni kunu gine kunu wacci ekuno-ni nen calo pud pe ogine pud pe olokke ki bene uh, jami mogo tic acoli mogo ma kitimo kacalo gine uh, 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 kitye ki uh, temo yubo lok i kin dano jo ma nongo gwok gugine gugwenyo lok nyo gin mo tye ma myero giyub kibedo ki lok ki kare ma kiminigi calo en me mato putti nongo ngati moni ni kiweko kong cito bedo ko cen lwodo lok tim ma en etimo ni weko olo nongo gin mo tye donyo i cwinye ma ka dong dugu ma kityeko lok i nyim dano nongo olo ko otamo matut pi bal ma en etimo ni ci eno ni wageno ni nongo romo loko cwiny ngati moni ni pe romo bino i kin dano ci waco lok goba ni en ekuno balle kun na pe ekuno. En omiyo i clip ma waneno i cabit okato ni abedo awacci ngat acel i kin joni pe obedo ki ki gine ki lanyut me gine me mwolo weko kare kene itamo ni a ada ngati enoni ogamo gin pa lamego ni ayo pa lamego ni mugine mumine ni kece pe ogamo pien en dok tye ka waci tye ka dok kato ki lok mogo i kom Lukricitayo ki Lukricito. Lanyutti eno no romo nyuto kit ma nongo cwiny ngati moni tye kwede ka ojolo ada nyo pe ojolo nyo ka cwiny ngati moni olokke nyo pe olokke nyute i timme ki kit ma en loko kwede. Apwoyo. Aneno ngomo kwer dong gine odugo oko calo en. Yes, yes. Fred Agen ni, Dodugu. yeah, agen ni en ni Yes. romo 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 gonyo lapeny ma la, uh, gine lawinywa obipenyo lawinywa ni enen ni no a ki Canada no tye ka winyowa ki Canada apwoyo. Ber apwoyo tutwal. Um, omegiwa Fred ngomo kwede odugu. Fred, um, Yes. ma ngolo ngalo time ci dong walwongo Alfred en ogamo peny aryo mm, ma onongo lu viewers gubedo ka penyone. Ci dong wamito kong wamini bar in kong dok idok ka ma nongo in itye kwede. Kadi bed Alfred otemo waco wiye wiye gin ango ma in nongo imito terone. Kong idug, dug i bar doki. Mm. Yes, an apwoyo. Tin gulu watye ki peko mo me network full. Um, nino ca an akelo uh, i nyim lwak ni restorative justice aye obedo ngol matir ma dwoko wat, dwoko mer i kin ngat a kitimo bal i kome ki ngat ma otimo bal enoni. Uh, aneno comments ma kimiyo, jo mukene okelo nyig lok ma waco ni mato cwiny. Uh, mato cwiny obedo gin acel ma leb acel ma Acholi maro kati kwede kun giwaco ni ka inen in iwoto i te kare matek, mitte ni kimat cwinyi. Mato cwiny dwoko kwo cen, dwoko mar cen, dwoko gen cen. Dong enoni dwoko wan ka wacone ni, ma wan oloko ma kun nongo tere gonye en acel enoni dong weko neno pa dano weng ma gin gukati kwede weng neno matir pien luku angle ma nongo in itye ka kelone iye ento ma an akelo kwede ni restorative justice aye obedo ngol matir ma dwoko wat pien i ngeye ka wun dong wumato put ci wat moni-ni dok. I kine ka onongo obedo to ma dong i ngeye wun wumato put wa nyom dong onyomme i kinwu, dwoko me wuloko i kinwu oweko an akelo ki angle eno madit-ti. Aa dong man bene kelo an ka waco lok man ni i neno ma megwa i kit me ngol mapat pat ma tye me restorative justice. Labolle ka in icito i nyim munu, i nyim munu laloyo ber obed tye, ngat ma kibiloyo ber obed tye. Ma nyuto ni kot enoni bedo wa i puto kodo ki i kom dyang, ma ka iputo kodo ci remo mol ni loo. Ento ngat ma tin koto oloyo en ka en otinge odwogo gang, ka ngat ma tye ki cwiny ci pud cito ka mato put, pud cito ka roco wat, ma nyuto ni pud woro moni tye i lok me restorative justice. Ento kiti wan okelo kwede aye pol kare kelo itwa gaps madit pien watye ki dano ma gimaro pyem o in ingeyo atir ni in itimo bal lok bene oloyi ento dong idwogo cen itye ka kwo in the same community mika ka cito ka yubo wat, cito ka roco, cito ka kwayo kica inongo ni dwoko pien laco i kite i Acholi tamo ni en ber lok pe oloye, tamo ni en ber pe dok idok piny tutwal dong weko ca mukene jami mukene pi tum maber. Oweko ka in iwinyo lapeny acel ma ngat acel openyo nino ca, openyo ni ngat ma kitimo bal i kome ki ngat ma otimo bal mono twero kwayo kica ma o i cwinye? Tye lapeny moni nen calo okati kumeno koni twero correcting an. Onongo atye mito kelo man ni mwa acel ma Rubanga otwonowa kwede en aye me ngeyo gin ma i cwiny dano. Ento mic acel ma Rubanga omiyo itwa macalo dano en aye mic me gen ni in ladit latin gena. Lok ma an atye ka wacone-ni tye ka a ki i cwinya, dong jol lok man. Ci an bene ajolo lok eno-ni, ageno in-nu a hundred percent. Now, ka inen onongo itimo ki cwiny maber, ci alokaloka ma miyo cako bino cako nen dok medde naka naka naka. Ento ka in ikuno cwinyi, ci bedo wacci ni in itera kwak wek ngat moni i kare moni omoki, onyo icoro toke weki nino mo olo inong kare me timo revenge. Oweko Acholi i kitgi ka wun wuneno wunu gin ma kilwongo ni oput, pi jo mukene ma pe ngeyo, oput obedo yat ma dongo, dongo bene yat madit mada ma bene kibaro wa bao. Ento oput gidongo kacel ma nongo onyubbeo. Ka in ipoko kore, inongo tye kwakwar. Ka kiodo ni kirubbi pii ni in imati, oput pe matte. Now, Acholi tiyo ki meno. Ka dok Acholi tiyo ki remo romo, kirubo en ki moni macut-ti. Ka dok Acholi dok onyo dok iye kongo. Now, jami adek eno kong keken ka kirubo, ka in imato, pien dong cik waco ni in ber imati, ibimato ma nongo ikayo laki culo umi tang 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 ma ka kiwaco ni nino mukene dok idok imati pe dong ibiye ma nyuto ni dong obigengo in ki timo bal moni pien kibidwoko in bedo wai ni munya cwiny ka inen wun kinongo ni wun wutye wat i kinwu in dako ki laco ci Acholi waco ni Wun aryo eni, wun tika wungeyo ni wutye watte? Ci wai wan pe wangeyo. Ci Acholi tero in wun ki dakoni wek wunge ni wun wutye wat. Ci dong kimoko ni, ni pi man wat eni wan wubiketo. Ci Acholi, Acholi neko romo. Ka kitingo acwinye ma numu, ci giwaco ni in imuny. Pe tye ngat mo ma an pud anongo i wi lobo-ni ma owaco ni munya. Ka nwoyo bal enoni oweko Acholi dok bene medo ka inen ngat muding ma nongo ni kenye ni dong odwogo limo okato ber emedde kwede ci Acholi cito cweyo abino maleng ki wango ci gibino giketo i wi labila ot wek ka lwak tye ka kato ci gi. Ya atamo dok warwenyo dok Fred dok odoke. Mm. Ah, network tye ka yelo ne tutwal. Mm. Ah, Deben, Deben tye ka winya? Atye ka winyi. Yeah, yeah, ko iket video dong pien kong wek wanen. Mm. Ah, ah, okay. Mm. Mego ma gilwongo nyinge ni Aloyo Betty odonyo i ot ocito okwanyo tong, tong gire me tyette-ni dok aket kit man kare ma obino ni ecob lakwat ci lakwat olenge ci cim opoto ki i jaba ci dong otugi cobo cim. Ah, aromo neko laco me kany ka ato wek kong ato. She came with a spear running. She was going just to spear me. Then I dodged the spear. My smartphone fell down. She just came and hit his smartphone in the middle up the ground. An dong alok ki lakwat awel lakwat tammi waco ni ngo? Ci lakwat owaco en macalo en dano en pe ipore me cito ka cung i nyim kot. Ka dong gin lakwat gipido ki dano, ci dong gin gitye ka lweny i kom kwiya piny ki jok nini. Diki nongo watye ka neno piru boro me dwong abongwen. Alwongo ni ceka tipo adiko odiko wan wabedo kany ki meeting. Cikwa pe ye ni omyero ajoka mo obed i dwol. Ber tutwal in ma ilubo wa i Lakwed TV ki nino ma tye ne an ladit Diben ki program wa me Kikweda. Wan watye ka lubo kor lok ma otimme i kin ajwaka kacel ki lakwat. Ajwaka man kono kilwongo nyinge ni Aloyo Betty kun nongo lakwat-ti eni nyinge Oyugi Michael. Dong pi wun ma wunenowa pi kare mukato angec eni wan wakelo lok man botwu. Dong wan wacikke ni kacokke man ma lwak me adwol man bibedo iye-ni, wan calo Lakwed TV bene wabikelo botwu kun nongo wangiyo kore ki kore lok ma kiloko ki dong kit ma nongo ngol ongolle kwede. Dong bene pe ori won kom me acel otugi yaro bar ka maleng bot jo ma lok man tye i komgi. Ki woro madit kit ma waworo kwede ki gamente ma megwa, wamito waniang koko-ni i kom plena ma in icwalo i koti polic ma SD namba tye 4 3 4 2 2 2 09 2022 Tye ki koko pwod iye ni omyero imedde polic wan macalo local council ma gang pe wati nyo dong iye ni wan dong wakonywu wun ki abeta loyo. I want you to handle it from here. An amito ni ityek lok-ki ki kany. En teko wa ni en tiyo bot jo me CID. Ento atye neno pe kala ngat mo pe tye latic mo ma tiyo. Pe tye latic pien aneno ki pii ki i kilac aya adugo agoyo otoke aneno ki i maraya weng pe atye neno tic mo ma en tye ka tiyo kelo lega kelo lega dano ma lalega aye dong cako medde ki lega dong i koma poca ring cwalo dong faya kor gin ango kor gin ango acwali labwor kare mujong gin ango. Kadi ka bed tye aloyo Betty pe okwero koko man ma kikoko i kome-ni, En waco ni ewinyo calo tipo mo obino oumo kome woko ka omiyo en etimo tim man. Ka ma pwod peya awinyo maber tutwal en ni kit ma lakwat dong ogonye kwede ni en kono dong ojolo gony ki lakwat-ti kede pwod peya ojolo onyo pwod en mito bene gin gia gin ki lakwat gicit i kot Pien lakwat gwok tye ka balo ticce, wamito bene en owacciwa ka maleng pien kec dong tye i polic. Dong kare ma kiwinyo lok pa lakoko ki ngat ma kikoko i kome, lwak mapatpat ma a ki i adwol man gin gumiyo tam ma meggi kun nongo ca mukene gikwero tim maraco ma obedo ka timme. i adwol man. Tye jami aryo ma romo adek mapatpat ma Betty timo ma pe yomo iya. Me acel, Betty maro co. Ma obedo ganga kany dong tye ki co adek mapapat. Akete piny awacce bene ni lakwidi co ma in icoko kanyo bikeliwa peko. Laco ma kome tye kwed-ti tye i ot pa lamony. Co abeto tye lakeya, nyinge kilwongo Ben Isamutesu. Bet rwako laco ni i ot kom kel laco mukene rwako tye kwede i ot. Alwongo Betty gin ki cware keto kany wa i Betty ka in itye ki co aryo yinyo ot ao ki gange pien mony wigi pe. Pien en anyeri cika mwa, tamme be pe. An aketo mara i lega. Amito moto botwu caden, abedo cwao jwaka pi mwaka apar, jok mo mubaba peke. Ajwaki tye ka balo karegi nono, gitye ka yenyo cennegi me acama. Dakona kome ma kilwongo ni Olga owilo lutaka nyo owilo bany mo gityek. Wasting time. Kiwek bwolo wan dano, wan ming ma dong loyo i kin wi lobo aye mon ma Rubanga ogwoko pwodogi. Pien mon tika owinyo ka ma tyet tye iye, gimol lain aryo. Dyewor wa ki dyeceng nongo gitye ka tyet. Gange. Betty oyiny otte okopo, awaco wa con ire, ape ki long mapol apol. Ci awaco bene bot bene ni, Betty, laco ma tye wa i cac ka an me mwaka pyerabicel ki wiye-ni, in ma dong pud itidi tidi-ni, ibitimo laco-ni nining? Awaco Betty, tekki iye ajar mo kany ci ibia ki nino acel. Betty pe awacci. Amito ni wun jo ma kany wumok caden lok ma an awaco ma nongo atye ka kwede laling aling-ngi. Lakwede ngado wic mono ma gitye ka ngado wi lutino, ngado wi lutino woko matitidi, matitino, matitino ki dyegi-ni. Wun ma kany-nyi pe wubedo ki ngec iye. Iyelo wic eno ma kiwaco ni kitimo i kom latinna, latin me mwaka adek. Betty tye ki kupiya pa mony, oketo gagi tye iye. Nongo amito ikelle kupiya ka monyi bene kany. Pien kupiya ka mony pe bedo nono, bedo ki muduku. In pi lakeya ento in itye ki opiya mony me keto gagi o iye. Itye ka nywaro cente pa wan oony mucoro. Dong kit ma won kom me acel owaco, lwak me adwol man gin gitye ki cik ma gin gumoko kun nongo giyeko ni en aye omyero odor ber bedo ma meggi i area man. Ma ka onongo i leb munu kiwaco ni by-law. Dong by-law man kono tito ni ngo? Pen cik ma tyen wabedo iye piny-nyi, ka ma opoto iye tye pen cik namba adek ma wacciwa ni tic ajwaka, tyet, ki twaro pe mitte i bwana gweno, ki won gang biculo fain me ciling alip 50 me jolo ajwaka. An angeyo ni kica bibedo aryo i kom acel. Ka en oye ni kica pa lakwat ma lakwat obimoko ni gibitimme kica-ni, ci en myero oting gem jokke-ni okel kany giwango. Meno aye point me acel. Me aryo, ka en dong okwero ni pe gibiwango jami jokke-ni, ci dong miye kare me a ki i bot gweno, ci gin mukene ma i ngeye romo tim medde. Obedo eni kitye mako calwa ni ma lokwa eni weng in ibiwinyo koni wa lok ma in iloko ni weng in ibiwinyo koni wa ki calli bene obukato ka maleng wa ki calwa wa eni meno en dong tic pa jok ba. Lwak ma lwoko weng wok ki i dyekal eno, pien kenyo obedo poto ceng. An gin ma an awinyo ma apwoyo lwak, an awinyo lok weng ki cik ma kiwaco weng, an aromo yenyo ot agola. Ma pwod peya atweyo lokka, nyo ma pwod peya amito kong Ladit me atekere kong ogamwa lok i kom tong eni ka peko mo peke nyo tye. An lok kom tong-ngi obedo me ngaya pien ma naka pe aneno ka ajwaka nongo otingo tong i kom dano. Pe aneno. Pud tyen me acel. Pud tyen me acel eni. Dok bene pud tyen tyen me winyone ene ni ajwaka otingo tonge i kom dano. Ci dong jokke tite tak ki bote. An bene aloko me cik. Amito pwoyo ruma. Ka onongo ni ca ruma winy lok kwako, wan oloko gang ocan kenyo ni kono pe oruma opot peko eni. Wan wa oruma, an awinyo ajwaka tye gangi. Mo kwede ajwaka peke. Pien Ajwaka eni omiyo yat ki dako man ki lutino kucan kenyo ter wek lawot oa o. En ni kome walaro lok eni ruma tye peke ko wan odwong bene roman kulu wa ruma wek dako ni oa i gangi kong inen gin a dako ni otimo kong cane bene pe nyeke pe en aye mito dong cwar dako pe dong wangeyo wa kit lokke ci ladit ruma. An amito kwero lok i won kom ni ajwaka pe dok kimino kare ya. Ento mo loka pe tiyo guno bwana gweno. Myero pe oye dok ni omi kare ka ajwaka dok kong kore cabit acel kore oa ko tin. Ki yung icel bene waneno councillors me area man gin gubedo tye kun nongo gitye ka konyo kit me tiro lwak ka ma koni gin gibiyokke ki cik ka gumoko mok marac. Me acel, ajwaka kadi icit wa i cik madit tye dano, giwaco myero imi ire kare. Won kom ni tye iwec cabit aryo, an awaco dwe acel, anguko wa tye laa lok wa kede kany. Because cik ba, eh, pe wabiye ni gubedo wun dong wucako wek wa a i kany i bedo dong otim ngo? Ogwaro oa o, teke eni pe gurwate. Wacalo en, pien ni bene obedo i bana bene kany dong orii. Ento pe nongo wadek en macalo Betty, ento kit gin ma en tye ka time-ni pe rwatte ki kit gin ma wan wamito kwe i bwana gweno. Lakodi tam ma in ikato kwede obedo i gine ka ca, i Holy Rosary Forest, won kom LC1, mego gimako gitero iye wa iye mwaka aryo. Dano ni wow, wow, wow! Won kom omego ni ogoyo cing omego, pe ibed i kingi. Ka dano cito ka goyo gire ot ajwaka-ni, in pe iciti. Kong bo oyeyo maber, ongunyo maber, yo ngegi bino i gang omego, mego otelo yo gucito, mego bene pe ogudo wa ot-ti. Gitweyo iye mego mwaka aryo. Ajwaka-ni gire oa ento mego-ni obedo mwaka adi? Aryo. Walege nongo gimiyo ire kare. Me acel won kom. Omyero bene dok kong gimed cik mo acel kany to ma myero okwak en okwak kom omak kom lukwari bene. Eh, lok ada ba? Eh, an wod apepe gira pat ato ki doga amaro waco ne. Pe waneno wunu i kom ajwaki keken. Pien tye jo ma be gibone te ngo? Te te church be ba. Ento style ticgi be pat. Kong myero be wakwedu gin. Dong wamyero jo ma bino kanica ma gibino donyo i adwola be weng kong wangegi. Opici myero ongegi won kom. Ka twere bene, ka ma nongo gibedo iye ni kong be wange ni gitye i gang kuman wek gi following kor ticgi. Nicake ceng tin en pastor myero olok style-e. Ka cito, ocito woko ki ngo ka mo keken, pien in dong icito aloko, myero icit ticwu bene eno me loko jo maraco me dugo maber, pe ka ngo igonge. Ka kit ka onongo obeti owan in ki i ot jok eno ni cawa ki akenyo ma gage weng tye ka maleng, ci opidi nongo gwoko tye tele lok acene go. Beti en dong gitye amiyi macalo pwony. Pien ka in itye ka bwolo dano ni iminigi, iminigi kono yat me wek kono ngat ma ca ocito ci aa, en oruma bene tye wa i gini in iloko aloka kany. Pingo pe dong ka inong yat ma nongo weko acel keken moko bedo boti matwal? Eh? Bene onongo ma nongo yat bene peke ko. Beto in icako ki cato cuk i Lugala, onongo bene itye timo maber adada. Ia ki kenyo Lubanga omiyi bene ticco i gang kot kulu ba, me itiyo cente bene ki kunu maber. Ento kit ma dok acako dul ki ajwaka, ka awinyo ngat mo moko gire ni gwok ajok oyeli, wan me bwona gweno pe wangeyo ni jok mo oyeli. An mere ki bota kit in idak ya, kit idak aa ki kany ya abicito ka mukene. Pe itamo ni iyweyo peko me pii. Obedi ma dong in ia ni lok en ma iwiny tye icito wa i media wa kweni lok komi dong ica ni tek loyo wa lok kom abiro ma loyo lobo. Ma in idak mere ka moni itap wang dano dong ikunu. I o ka moni itap pe ingeyo ibicito ma dano pe ongeyo. I ada, Alfred waco kumeno, ento gin co aye lukel peko-ni. Co ka cito ka mito mon woko aye dong tye baro wi mon ma dong pe larre. Mon dong tye ka yenyo anti. Mon yenyo anti ka acito kuca, wek weko kit kipwoli ki Rwenzori. In itamo ni eni dong kum ngo? Kum gin agengo gin can. Mogo tin rwatte gin arwata gwok laco-ni bene ki kwica wiye oolo tin bino gwok gino mo maber time imoko dong nongo orwatte arwata. Alega alega co ko tim dong ber lobo tye ka cito ka mukene kong dong wek gayo mon ma woko wek mon ot bene guwek tic atata eh? Gin ma tye yene dano weng en lok ka sharing ya sharing nyo laco acel mon apar en gin na dong lit weko ka in ineno kin mon ma cito weng weng Pole weng en lok ka cware tye mito dako mukene, cware ko tye dong pe o i oda, cware ko tye timo ngo, en gin atye yelo wi mo. Lwak me bwana gweno apwoyo tutwal ka wacito ka giko lokwa. Pol kare mapol ka gitimo jami ceng bedo ber. Ladit omyero apwoyi tutwal lakwed me TV me bino. Omiyo lokwa ducu Cadenne tye. Pe wadiyo Betty, pe wapeyo ki i ode, pe waturo kit cik mo keken. Otiyo mamwol maber macalo dano. Ninde 30 me dwe me apar, won ogweno gumini dwe acel yeny ot. Ka ilokke me cito igungo i nyim Lubanga ni, Tin wubin, wuwang jokka-ni-oko, ci ibedo kany. Ka dong dok paco tye ma wan-ni weng wadok, pien dano dok gang papat ba. Betty amito tite ka maleng. Pe tye two kwele mo ma kigengo ngat i wi kitanda ni two kwele tye i koma tin icwalo i wi kitanda. In imaro tutwal. Kec madit mutimme i komi nen calo kono obedo ki i ot eni kono ya. Latin ojuto donni mono in i o iye, latin ma mege. Inongo remo mukwok mudute tye i dye ot, nen calo in otye in i o iye coko. Nio ka apenye ma wun owok bota, awa in ingeyo ni deke-ni tye ki iye jwe adi, pien in ingeyo wun wubuto wun kede, in ingeyo kit ma bongo kwer gilwoko kede, in ingeyo maber. Ci iwaco ni en wiye pi po, ci dong awe icito i kot dong icito icung-ngi. Iwe ibed o latinni. Mukene gwok obedo tye ki agobi kono, pien agobi bene kong kano jami ka monni. In ingeyo maber adada kit ma wakonyi kwede. Ci omiyo lalano-ni gire wek aa, won kom apwoyo, wek gire abwot bedi kit amaro co madwong omedde. Kombeddi winyo won gangi kit owaco kwede. Ki yung icel bene, kadi ka bed tye ajwaka man pud peya omoko tam ma mege me weko tyet, waneno i kit me ber bedo ma nongo tye omyero obed tye i adwol moni, en okwanyo cim pa lakwat ma lakwat openyo ni omyero en owil manyen-ni, Okwanyo ci owilo manyen ci omiyo ki lakwat. Amen. I receive it in the name of Jesus. Amen. Use it. I'm using the name of Jesus. Caja en. It's the charger. I'm receiving it in the name of Jesus. Let it be connected with the fire of the Holy Spirit. Amen. Man gin me keto yiti wek iwiny giri piri keni. Let this earphone, as I put in my ear, let it be the connection to be connected with the God, not the devil, in the name of Jesus. Bok en ka orweny i reporting kede police. As I receive this box, let this box be like the altar of God, whereby whoever call me will receive healing in Jesus' name. Amen. Bed amalo. In imwod giri ringone ma ineko ma dyang oderi. Man bene wan bimiyo cimmi giri. Dong an macalo ladit diben, angeyo ni moko tam calo man me weko tyet ki bot ajwaka pe obedo gin mayot tutwal. Ento, ka inen kityelo kore ki lega, ci nino mo acel en biweko tim man ci bidugo kun nongo cako pako Lubanga. Are you ready to receive Jesus as your personal savior? Now I pray with you. Me jolo Yecu Kricito macalo Lalani pe kombeddi. Okay. Can you allow me to hold your hand and pray with you? To share our love? Amak cingi ci aleg kedi. She's only going to greet you. It is fine. Okay, I greet you as I've forgiven you. Amori ma dong dong atimi bene kica. May Jesus also forgive you. Alego ni Yecu Kricito bene otimi kica. And may him send his angels to come and arrest you and take you back to his house in Alego ni Jesus' Yecu name. Kricito otwal jone me bino me maki me dwoki i dye kal. God bless you. Wi po wil ni subscribing i channel ma megwa ki dong wi be po wil Wapwoyo tutwal. Um, wun dong wuneno clip ni eno ni. Um, um, ma tito kit ma gugonyo kwede lokke. Um, gum marac omegiwa Fred tye ka nongo network problem ma bene pud peya odugu. Mm. Um, ci dong amito um, mino kare ki panelists me gamo lok eni-ni. Mm. Uh, Caesar, public, yeah. Mm. Yeah, ma an apwoyo tutwal eh, panelists ki jo ma gitye ka nenowa. Eh, neno video en ma an aneno ni okelo jami ma cokcok abic ma, ma me pwony. Me acel wun wuneno ngo ma Reverend gutimo gini ajwaka ni man eni me acel tute me dwoko wat i kin dano ka jami mo otime marac ma muno lwongo ni relationship. Me aryo man tute me woro kit ma dano myero guwore kwede ka gin mo otimme i kinwu ma gitye ka dwoko wat woro myero obed tye iye ma muno waco ni respect. Ki bene wan oneno i vidio enoni gin ma kilwongo ni ngat moni myero nongo oye ni en etimo gin moni marac responsibility moni tye ma mitte ka gimito dwoko wat i kin dano ki dong en en ma dong gin gumoto cinggi ni man eni acaki me yubo kit me bedo maber ma muno waco ni repair dong En me agikine ma an aneno kakany eni ma rwatte bene ki tic ki tic ma wan otiyo ni en aye lok me reintegration. Reintegration tyen lokke ni ngat moni ipwonyo giciko ajwaka ni ni ka in iweko jami ma in itye ka timone iromo bedo i kinwa ento ka pud imedde kwede ci cwari teri ka mukene. It is part of gin mo ma nongo myero ajwaka ni onen. Kadi wa en latic pa Rubanga ni bene giciko bene wa ci en bene myero nongo oyub kite en timo kwede jamine ka kenyo enoni. So yubo wat en ma ngol ma dwoko wat-ti nongo myero obed ma konyo ngat moni me dwogo cen i kin dano. Dwogo cen i kin dano tye lok ni nongo iweko gin moni marac ma in itimo-ni oko. Wek dong gi reintegrating in nyo idony i kin dano ma nongo gingeyo atir ni bal enoni. Dano dong ngeyo mere ni in ibalo gin moni but kite na nen Reverend Doctor Alfred Banya owaco ni lubo kite nongo dong in ibiloko kwede kwoni ka dano biye ni ah ngat eni kara olokke ada. Ento na awaco atam mere kuman egini ducu eh, kite iwaco ni tye mine keni ngat mo ma diyo iye peke. Kit ma an aneno i kin reverend ni ki ki ajwaka ni ngat nen calo ngat mo mudiyo gi dok adiya ni obin kenyo ni peke. An apwoyo. Apwoyo tutwal nying twon. Um, yes, um, aneno Fred do odwogo dong. Fred, um, so sorry ni gine network obedo yil tutwal. Waneno video ma uh, Yeah, neno network. yeah, an aye dong um, onying twon Caesar obedo ka summarizing kit a lok owoto kwede. Bange ka imito medde. Hmm? Yeah. Mm. Mm. Yeah. mm. Yes, uh, ono onongo ca moni atemo tito lok mo ci network ka ongolo. Uh, akelo kit Acholi tiyo kwede. Labolle an amiyo lok kom wat ni kimunyo acwiny romo. Ento ka jo ma gin gubedo ka medde ki kodi tic enoni ma gitamo ni dong ber gigak macalo laco ki dako, ci kicweyo abino kiketo i wi ot ma wa latin ka tye ka kato ngeyo ni ot eni ot pa laco ki dako ma gitye wat otok bedo iye. An abedo ka neno vidio ki i YouTube pien ma dong atemo streaming dong pud oye ci aneno ki i YouTube aneno acako ka ma pastor tye ka yelle ni idwok lamego i yo me Kricito ento lamego owaco ni pe kom kare-ni. Eni bene miyo itwa labol madit ni ka wan watye ka cito kun waneno matut lok kom restorative justice, me acel mito cawa, cawa me nongo nicango mada-ni. Lok ada kit nino ca an atito pire-ni pire tek. Me adek, wan kit Rubanga ocweyo dano weng tye ki kitgi moni ki kit gin gineno kwede neno ki kit gin gitamo kwede oweko muno waco ni dano Um, we have lost Fred. Dano tye ka winyo Fred? Uh, we, we seem to have lost Fred. Dong tin rac ba? Network tye marac. Oye ami gum ki jo ma tye i studio me medde ki ka ma agiko ki iye ni. Ah, mano ber, mano nongo kare, yeah. Mm, mm. Okay, uh, briefly, ka the ben romo running your feedback ma gwok nyo tiga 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 nen pien en en bene uh, beto tiga yele. Mm. The ben? Okay, apwoyo matek. Uh, bene pud pe dwong aneno gitye gi adek moni kakany keken. Uh, moro uh, lunenwa ducu, amoro panelists weng. Uh, me acel uh, ocakke ki bot uh, dano ma kilwongo nyinge ni Joseph Ochaya ma tye ka waco ni I will be watching live. Mono en odonyo con onongo bene pud peya wacako en okurowa akura. Wapwoyo matek uh, bedo ki gen i kom yub ma megwa. Uh, ki dong Alfred uh, uh, Mac, Mac, Makinone uh, tye ka wacci ni watching you uh, watching you live from Dubai. Opwoyo tutwal mottiwa jowa ducu ma gitye kunnu i Dubai. Ki dong uh, kany bene Joseph Ochaya tye ka waco ni so great uh, watching you live uh, Joseph Ochaya from Entebbe. Ci pi kombeddi ni en ma pud gitye en enu ka gwok koni mo medde ci wabikubo lacen pwoyo. Pwoyo tutwal. Ah, tye dwan mo ma gwok nyo in imito medone i kom vidio ma in iloko-ni, inyuto-ni? Ya, atamo ni acel aryo moni. Ah, me acel gin ma aneno onongo calo pe opore ah, i kare me ah, ripo wat en aye lok me culo ga muballe. Ah, pien ripo wat ka dong itye ka ripo wat dong itimo kica ducu ducu ah, pe dok onongo myero lakwat oye ah, kicul kong cimme-ni. Ah, however, i kit ma nongo an angeyo kwede lakwat enoni personally, en bene tye ngat acel ma onongo tye ka yelle matek ma in bene ineno ni ca gwok ca kene kwo bene pe tye mayot tutwal. Ci nen calo pi kit me dano adana omiyo en ah, oye cimo nyo oye ni gicul cim. Pien ka onongo dong en tye ka mito tiyo calo calo lanyut, onongo myero dong i en cim ma mege oto i bar lweny pien en ocito onongo i lweny, en dong lamony pa Yecu. Ci cimme enoni onongo oto i bar ma onongo en pe romo dok cito ka koko ni omyero kicul. Mono en aneno calo bal acel mutimme. Ki dong bene gin mukene ma pe amaro en aye ni lakwat i cito ma mege i ot pa ajwaka ocito calo latyet, pe ocito calo dano ma tye ka tuc i ada. Ci ka kenyo bene nen calo onongo myero oyubbo maber i nino ma lacen, pien ni ka onongo ni ajwaka onongo gikome mo onongo niango cucut, ci lok lweny me pala-ni pe dong i cim ento i kome, ci ti doko onongo gin marac ma ca mukene nongo odoko peko. Ci aneno ka kenyo bene nongo pe otimme maber. Ento amaro ni lwak ma kenyo gin guketo cik ma dorogi. Dong kadi ka bed ti onongo ajwaka tye calo tic me ajwaka onongo pe tye gin acel ma gin gimito i adwol enoni, Aneno calo iwacci ma onongo dong kingeyo-ni bene luloc ma keny aneno gu-guiding kacokke maber tutwal wek pe lwak ma ogure ka kenyo dok gupoto i peko acel kit ma en omiyo labolle ni LC1 moni kibimako ci obedo tye pi mwaka aryo lu i buc ka dong odugo kun na bene onongo en pe ongo pe o participating i lok me goyo ot pa ajwaka. Ci ajwaka bene tye calo dano ma nongo twerone tye ma ca okene nongo myero bed kiter calo dano adana kadi ka nongo kideg timme mogo ma nongo pe rwatte calo wuwinyo ni i kare enoni nongo onongo tye lutino mogo tuco gang ma in inongo nongo kingado iye wiyeo latin tuc nongo kingado iye wiyeo in pe ingeyo ka ma ye wic latin-ni nongo kingado ci odong iye mono eni tim mogo me jok me tal ma pe ber ma obedo ka timme pien in dong pe iniang ngo ma kitimo ki ye wi latinni ma kingado eno-ni. Ci atamo ni kadi ka bed ci pol dano dong pe tye ka maro tic me tal ma jwaki ca okene gitiyo kwede i adwol man, aneno calo dano pud gitye ki gen i kom cik ma gin gimoko lokale ki ka kenyo ki dong bene ajwaka kit ma aneno kwede Kadi ka onongo ni dong nongo tim ma mege me medde ki tyet kenyo-ni onongo onongo pe dong dano tye ka cwakone nyo lwak nyo cik me adwol kenyo pe tye ka cwakone, ento bene pud kitero maber me miyo kare ma rwatte bote me nongo ka ka manyen ka ma en cito iye wa labongo timo tim mo ma dok weko dok diyo kwone bene tutwal. Ci ka kenyo ka in ineno ci inongo ni ajwaka-ni bene Kadi ka en bia ki kenyo, nongo ngeyo ni pe kitero en dok marac tutwal. Ma nongo ka ineno i kit me restorative justice ma kit ma watye ka lok iye tye ni, inongo olo to nongo fairness moni obedo tye from both sides. Lakwat bene gire onongo cimme kadi ka bed calo an ladit bene onongo gire anena calo wek pe orwatte nongo ni omyero en oye ni kicul cimme. Ci atamo ni ka koni gwok Pud nongo betri-na nene tye ci gwok aromo medo wiye kaka mo ma weko an apwoyo matek. Apwoyo tutwal The Ben. Um, yeah, amito miyo kare ki mego bene uh, ka iromo gamo lokke. Mego. Eh, apwoyo, apwoyo tutwal, apwoyo wun nongo weng. Yeah. Apwoyo dano ducu ma gitye ka nenowa. Tutwalle pwoc cito bot ladit Ben. Di bene wapwoyo adada latinna ma kelliwa kit jami ma kit eni wek waneno ki wang. Dok wapwoyo bene en lobo me yubo en ni wek dano dong onene nongo ka labongo en ni wan pe wangeyo ngo ma tye ka timme. But gin ma dano tye ka nene guneno gitye ka neno gin me ada. Ci pol lok ma onongo myero nongo ni an alok ma aloki en aye ladit Deben dong owaco ni bal pa lakwat obedo me ka kwayo kica onongo myero en pe dong ogam cim wek atimmi dong kica. Meno lwoko cwiny eno. Ki me aryo gin ma an aneno ma pe ber i kom Betty, Betty latin matidi Dok bene kit ma lamego acel owaco ki kenyo ni onongo tic maber ma nongo iye cente. Ngo ma dok odwoko cwiny latin latin matidi me cito ka lok i ajwaka? Ka onongo rokwa ni onongo iweko a meno tii aye dong yelo. Gin ma bal ma beto tye kenyo. Ki pwoc ma an madit ma an apwoyo apwoyo ludito kaka i dog gang eno ni meno aye cwiny ma ludito tye kwede i doggola acel acel. me kwero ngo marac ma Betty tye ka kelone i gang calo Betty latingi-ni, iya obedo yom iye tutwal. In ka dong itye ka nongo cene i yo mapatpat, dok pud ikelo bene wa co iye pingo? Eh? Ci latin enoni kita dog gang enoni gutere kwede myero opwogi adada. Onongo kiromo gone bene agoya o. ma girwenyo wa kwone-o pi tim maraco ma en tye ka rimone i dog i bwana gweno kenyo. Ka en mito bedo makwo i lobo, diro karene, olok kite. Dok kite ma ladit lakwat waco ni myero odok ocak kong dok lega kong dok tem wek ajwaka ma obikelo peko-ni kong icak ma lega kong dok inen. Kadi legane mere mukene woto mapatpat. Nino mo acel aneno ma Ben bene onyuto lalega acel ma tye ka lega ma dok timme pe dok obedo ber tutwal bene. But ngat a en dok tye ka genne ni en aye dok dano mudoko dano pa Lubanga. En aye oro jari kenyo. Ci jami ma tye ka timme gulu dwong tutwal. Ci an apwoyo tar pa luo tutwal, apwoyo di Ben me kelo lakwed we ripo ki tar pa luo weko jami mapol watye ka pwonyone ki i tar pa luo ki i lakwed. Apwoyowu adada, apwoyo wun weng lutinne. Jamine oyomo iya, tye ka yomo iya tutwal. Wumedde kong kede. Eh? Lako cwiny bedo kumeno mere. En kite giwaco lako cwiny nyo mado cwiny. En en onyuto wange kikome loyo ma wan waloko aloka nongo dano pe oneno ni. But eni dano tye ka nene kite kitimo kwede kwayo kica nyo mato put. Meno aye gin maber adada Ben wapwoyi medde ki yenyo mukene kel wek wan wanen. Apwoyo mego. Apwoyo tutwal. Wapwoyo tutwal mego. Um, ke pwoyo um, contributions ma the Ben making, yeah. Mm. Lady Grace, itye ki lagam? Ah, an dong amito mere pwoyo dano weng pien pol lok weng bene dong giloko but ah, gin ma pire teke atye enoni lanyut maber me neno ni lok en ma gin giwaco i by law ni lok ka in icito ka bedo pien kombeddi dong dano a ki ka mapatpat ci gibedo ento wek ber bedo bed tye ki ribo wat obed tye Nongo lutela enoni weng kono LC1 ko nga ni weng gitye ka giloko gipoko lok maber atir pe pe lok cwak kor ot kor ni ku loko kikome ni en aye weko bedo ka moni ni bedo ber ki dano weng bene dano weng bene guloko maber. En aye gin ma mitte. Pe kicwako cwak ot kongo. Lokke obedo lok maber ki pwony maber weng. Ci wan waco wapwoyo, wapwoyo, wapwoyo program eno-ni. Wapwoyo. Wapwoyo tutwal Lady Grace. Ber. Ah, Mzee Kilama. Amito kong in idony kong imi kong ah, gam, imi lagammi kong. Mm. Ah, itye muted. Mm. Paul? Iwinye? Yes, yes, tye winye dong. Mm. Okay, yeah. Uh, apwoyo gin amina kare manok me gin me lok i, i topic eni ceng cani. Uh, i ceng adek mukato waloko polle-o dong lok me restorative justice kit me dwoko loss nyo damage moni ma nongo ngat moni otimo wek ocul wang. loss moni ni nyo damage ma onongo otimme ni. Um, i, i video matin ni uh, kit ma aneno kwede ni Betty Aloyo pud pe mito weko profession ne moni me ajwaka ni. Atamo ni kare okene en peko ma dano tye kwede i Uganda oweko kombeddi ni nongo ni myero inong kit yo me support me cente ma romo gwokke kwede. But lalok moni oloko maber i kin gine i kin community mucokke dako mo oloko ni Bedo aloyo onongo tye ki tic maber dok bene nongo iye cente. Gin ma dong otere en dok me nongo ni enong cente i lok me ajwaka en aye dok anongo ni pe nianga tutwal ba aneno wai tar mada. Ci dong kit aneno kwede ni en en pe oye weko ticce-ni pien kadi wa tam ma Reverend moni obino kwede ni pe oye ni kigo laa i wiye dong nyuto ni en gire tye ka mito medde ki kit kwone ni wek enong ki lim moni ento pe amaro kit ginone attitude ne pe onyuto cwiny maber pe pe oye balle Tutwalle lok mukene bene dok tye ni pasta lok me pasta ni eni pasta ne oa ki kwene pasta pe romo nonge locally wan i Acholi kenyo ma dok kigonyo lokke agonya ni dok bene pasta myero kong establish church dini kikome ma tye calo me Anglican nyo Catholic nyo nyo Orthodox ki ngo gini tye pingo dok dano mito ni dini dong odok ngat ma woto ki dinine briefcase briefcase lakodi dini eni myero dano oweko pien inena aneno wai gitye i lok me i lok me nongo cente ki i kin dano cente bot jo mogo ma bene nongo pe giromo affording culo kit cente ma kumeno dano ma gin lucan bene ci gibito ki kit miracle mogo ma miracle pe niango dano ba en aye aneno waci dano community myero gukwer jo ma kumeno bene wa ki ajwaka weng kikwer gin aryo weng aneno waci tye negative forces myero pe kiye i kin lwak. Community lwak ma gin gubedo ka laro lok enoni gubedo maber mada lokgi weng obedo lok matir mada ma yoni jo ma kumeno lakodi tim enoni myero obed tye woko i dog gang ki dog gang i dog kaka ki dog kaka me laro lok ma kumeno tyekone woko. Luditone gunyuto kwiri kit me tero lok. Atamo ni mapol peke pol lok dong gityeko cadek mukato ki tin dok kimedde kwede lulok ma guloko calo Reverend Banya ki Ngom Kwe ki wun mukene ma wuloko ni weng wutyeko lokke-ko an dong acito tera acita. Apwoyo. Opwoyo tutwal me doro te lok. Um, pud watye ki caa manonok eh, ci um, an amito kong gamo ne manonok. Um, aweko, Okay. sorry, aweko, aweko luramoi. luramoi. Kong, kong alwoi doki, ibigamo ma peya an adonyo ba. Ah, pe ipar ladit, pe ipar ladit. Eh, kadi dong bed pe nong nongo cawa orwatte, An pud dong atye kany jwi, ca mo keken aromo bino iye. Na apwoyo wunu weng pi lokwu weng. Ma peya acito mabor amito cakone ki i lok ma ladit Kilama tyeko ni pingo kiye lakwat ma pe loko leb bino ka cako kwato kwat i area ma bene pe dano bene pe giniang gin ma en tye ka wacone. Ci dong ka ineno mot kiye ba ajwaka bene obino bene odonyo kenyo. Te lokke ni lweny eni ka ineno mot dong bedo wai lweny pa ajwaka gin lakwat ma gitye ka laro cene ma jwi gibwolo kwede dano-ni pien en lukwat bene gitye ka bwolo dano ite nini me kwanyo cene ki bot lucan eh and then en ajwaka bene tye ka bwolo dano me kwanyo cene ki bot dano. Man dong dok wa i lweny pa lakwat gini gin ajwaka. Baibul waco ni ka ma Yecu tye iye Catan pe romo bedo iye. Catan ocito owoto i kin dano i kin dano obino ka ma Yecu tye iye. Yecu oneno wa ki cen owaco ni what are you doing here? Where have you been? Ci owaco I've been roaming to and fro. Yecu onene Pingo lakwat eni tye kenyo pe romo nene ka en tye ka tic ki tipo pa Yecu Kricito ki tipo maleng i kome? Ngo ma miyo en a ki gange dok tingo yo cito ka lweny ka ma Catan gitye? In ka icito ka ma Catan gitye, icito ka donyo kabedo wun kedgi kunu. Meno gin ma en, meno ma gin ma an dong aneno kombeddi ma atamo ni nongo pe tye appropriate. Gin ma bene pe aye bene kita Dipen owaco kwede ni lakwat eni me ye me gamo cim ki i cing ajwaka. Ajwaka onongo cene eni ki kwena ma owilo ki cim me culo kwede lakwat. Cito kwalo akwala ki bot dano en ki tic jokke ni eni ki en kiwaci proceed pa ajwaka en aye lakwat ogamo. Nyo myero pe ogam, en bene owaco kene ni gamo dong etiyo kwede nying Yecu. Eni en tye ka bwolle abwola. Gin weng girom, gin weng lukwo. Gin ma bidok aromo medde i kome ni mego mego Betty Alonyo kite ngat moni openyo peny ma daktar oloko i kome ni kinge nining ni ngat enoni dong ogonyo cwinye. Ma Betty Alonyo ocako lok, lok tye moni ma kiwaco ni owacci tipo moni opoto i kome oumo wange oko oweko en pe engeyo gin ma en etye ka timone. Te lokke ni ngat mo keken ma romo ma bino ni en ebino ka kwayo kica myero kong otit ngo ma mutimme mumiyo en ecako timo jami ma kumeno. Pe myero obed ni aa dong en abino akwayo kica ceng ca kite pa joni ca an abino agoyi pien ni nongo itye ka goyo latin moni. Ka en lamero ada tye ka goyo latinne ma nongo tamo ni tye ka pwonyone nyo itamo ni obineko, in myero dok igo lameri ineko ka dok anga bigwoko latinni eni. Ci pe dong ber i lok mapol tutwal mere, gin ma dok aromo medde manok en ni, Yecu bino pi wan wa weng. Gin oweko Yecu bino i wi lobo kany pien ni dano weng dong wigi pe dong tye ka tic. Dano tye ka woro jok, dano tye ka woro cal, dano tye ka woro jami mapadi padi. Ci lok mo ni kica neko Yecu-ni nongo myero kong kicak pwonyo ki dano dok me acel. Pien gin ma dano weng ngeyo dong kingeyo in a negative way, jal pe ikony lawoti ti kica neko Yecu. Gini tye ka waci kony lawoti paki ito icit ingom kit pa Yecu oto kwede. Kony lawoti, kony latin pa omeru, kony watti. Myero dok kicak pwonyo dano me acel ni kica neko Yecu ni pe te lokke ni kigiko ka kenyo. Oneko Yecu ka konyo dano kwone orweny me konyo wan wek wabedo dano ma kitwa beco, wan lutino pa Lubanga, bed dok ka wangeyo en, wabidonyo i wi polo. Agiko ka kenyo. Apwoyo twatwal. Eh. An apwoyo bene mada. Ah, dong apwoyo panelist weng um, ki apwoyo Fred Ngomo Kwe me yabo yub eni. Mm. Gin acel ma en okelo ka maleng en aye me tiro leb Acholi ni cin watye ka lok pi lok me kaya Acholi waci ngol atir mm, me ribo wat mm. Um, ki leb Acholi mapol bene onongo kati ki lok macalo me kiwaco ni mado mado cwiny nyo dwoko cwiny mono bene dano twero niang bene ni nongo kitye ka loko lok me ngo um, me tir atir wek da wek kirib wat mm. Dong um, an amito bino ki lok acel pien an atye ki koko tutwal dok angeyo ni dano mapol tye ki koko ma ni lutino mukene ni gitye ka balle ma nongo pud gitino mm. ma nongo yo me tirogi peke mm. Eno ni atamo ni twero bedo yo acel ma gwok nyo twero konyo mada ni ki kel ngol weki kitirgi ma pud peya gubalo tutwal. Mm. Um, an a ki i Gulu kabedo ma kilwongo ni Kirome i dye kal wa kikome watye ki latin ma calo kuman ma um, ma dong atwero waco bene dong oywayo moro ki lakalakidi mm. pien en lutino luwotgi ma dong wigi otange bene dong gibino dong gibedo dong gang kenyo bene dong mm. neno so atye ka tamo tutwal gin ango ma myero watim mm. um, naka ka icik me ngol kong kikuro kong wang otimo bal ka wek wek dong kingol lokke mm. ma Bal ma ka dong koni nongo dong kiketo lero ki wi ngat okene dong nongo rac dong dong ca okene bene nongo nongo kineko dano ne mono dong nongo dong is a bit too little too late. Yeah. Ma nyuto ni ka kikwanyo yo man me ngol atir, yo man me lwoko cwiny nyo mato cwiny-nyi, myero kinen ni kiyubo latin ma peya oketo lero i wi ngat okene. Tutwalle nyo ka kiromo kwanyone keny gitwero terone i pa neyone ma dong pa neyone konyo ki leko wek otire, wek pe orwakke ka ma koni en bitimo tim maraci nyo kwanyo kwo pa dano mukene. An aneno potential tye ka kenyo tutwal. Dong tic akumeno bene tye tutwal i i cing lutic ma nongo gitye tic pa gamente calo calo probation officers. Probation officers gin gitye ki twero me waya latin eni-ni otimo tim marac i area ni eni dong ceng ma kikwanyo gwok nyo ki okor pe myero dong odoki i area eno-ni. Gitye ki twero. An pe atye ki twero eno-ni. Yub ka kitwero yubo ki probation officers ni tutwalle jo ma nongo gwok nyo gucito i okor ma dong gikwanyogi pe dok kidwokgi i Gulu City area pien mono nongo bedo area ma nongo bal otimme iye. Myero dong gikwanygi ki kenyo. Gikwanygi gitergi kwene. One of our viewers obedo wa lutini eni eni pe tye um, wongi mo ma cung i wigi. Lutini lutino pa anyira. Man man anyira wun dok pe wuwiny marac ba. Man man koko bene tye kuman nio. En lutino pa anyira-ni pa negi tye. Nero tye ki laa i kome ma kiromo kwanyo pe dong latin ma dong mwaka 18 pe dong cito i kor mine. Myero giter dong bot nerone. Nerone dong cung i kome keto wa i otte ni in ot tye keken. En ka dong ni gwok nyo ginong dako dong eno dako bene eno nero aye cung iye. Ci dong ka nero cung iye myero gikony kor nero wek kilek latin wek kilek woko ki i kwo marac wek otire. An atamo ni this restorative justice tye ki potential eno kit ngol ni eno twero konyo lutino matino ma kombeddi tye i kinwa ni. Pe ange ka ngat mo tye ki gam mo dong ma peya waloro. Yeah, apwoyo an nongo atye ki gine lok wiye wiye yeah. Gin ma in gine iryeyo eno ni in terms of jami ma kiromo timone ber mada lukke ki cik kita Acholi gitiyo kwede me konyo kor bulu nyo jo matino nyo kadi bal mo mutimme pien nongo cik mo tye bene ma gine ma doro ma doro dano. En omiyo abedo ka tamo lok me vidio ma waneno ni ka wun wuneno kita joni gutiyo kwede i kom lok-ki eni Guluko cik bene ma gin gilwongo ni bylaws ma gin aye guketo. Kunna wawaco ni gine ngolo kop ma dwoko wat i kin dano pe myero ojenge tutwal i kom cik keken nyo pwodo ngat moni ni oturo cik ento cik bene nongo myero obed tye ma doro dano weko gin ma nongo ki gine kikatti kwede owot aber. Ci ada gin ma in iwaco ni nongo dwoko wa kit ma yang nongo dano kwo kwede in iwaco pi responsibility pa nero for instance en elukke nongo ki kit ma gine tekwarowa pwonyowa kwede ci pwonyi enoni weng nongo myero okati ka maleng wek okonywa ki kit me jingo kit me neno ni kiwek kwo pa bulu pe ogine odony dong i yo marac ma terogi i bal. Ento gin ma nongo amito waco atikane ni. Gin na joni gunyuto aye ni pien gin gutiyo ki leb ma pwod bene onongo tye iye, pien giwaco ka in pe itimo gin onyo nyo ka ajwaka-ni pe ogine pe pe oloko gin guketo guwaco romo bedo ento nongo myero owek gine tim tim ajwakane nio ci kita wun oneno kita ladit Kilama owaco kwede bene nen ni en onongo pe tye ki cwiny me gine me loko gine me loko kite oyero me a me a ki kenyo ci dong ka wawaco ni restorative justice ada ngol ma ma dwoko wat i kin dano. Lapeny ma an tye kwede aye ni, a ngol-li eno odwoko wat i kin komuniti ni eno ki ajwaka? Odwoko wat i kin lakwat ki gine ki ajwaka? Pe abigamo eno ni. Ki bene omyero obed gin ma nongo lanyutte obimedde anyim. Ci ada ngol-li eno wageno ni lanyutte obimedde i anyim, ajwaka-ni eno ka oa ocito ka moni-ni dok pe obinwoyo en kit timme-ni eno-ni. Ka gwok oloko tamme obedo kenyo ma oye ni dong eweko timme-ni, ci gwok lukin gang ma kenyo gibibedo ka neno ka oweko ada, ci enoni nongo weko olo lanyut ma nyuto ni oloko timme tye. Ento ka ni oa aya ma bene ineno cwinye me gamo lok pa Yecu bene obedo gine. obedo nwang ento agen ni eno ni nongo pe kimine kare me gine me lwodo gin na nongo en tye ka timo dok bene myero nongo pe lakwat-ti en aye bene gine ocito gine otem diye me dok i kom gine i kom Yecu. Um, ci tamma tye ni ok en ni obedo ki elements nyo dul ma kiromo waco ni ngol me dwoko wat otemo bedo tye iye ento ngol me pwod bene orube i kin kit ma lok eni gitero kwede. Apwoyo. Opwoyo tutwal Reverend Alfred Panya. Ah, tamo man dong bene kelo wer agikki me yub um, me matin-ni. Wapwoyo panelists weng ki wapwoyo viewers weng ma guloko bene. Tutwalle wapwoyo The Ben ma en oyubo clips man oweko waneno kit ngol pien watamo ni myero wakel ngol mapat ki ma otimme i kabedo mukato-ni. Man dok miyo waneno kit ma yub eni tiyo kwede dok i kit ma Fred ngom okwe obiyaro pien konyo mada pien ka ni dano obed ka wire i kot gubed ka culo lupilida ci inongo ni lokke bene pe ngole atir pien ingoli ngat acel myero kimino punishment nyo kimino ngol marac ngat acel aye dong kimino ngol maber mono dong pe tiyo ngol man mupore matir-ni gin weng myero kimigi ngol mupore ci dong wagiko kuman. Um, Christine, de iromo iromo loro yub ki ki lega mo manok to? Okay, latia. Mm. Afoya, um, kamen ma titidi lok ma daktar, kit ma daktar tyeko kwede, Dr. Alfred Banya, Owaco ni like romo kelo latin mo lapeny mo wat kong miyo kong ki tit because pien ni jo matino gitye ma vidio tye ka ribo wat i kingi ni gin nongo pe giwat gin nongo dano aryo mapat pat ajwaka gin ki gin ki lakwat ma nyutti ka me weko jami eni owote maber i kare me anyim miyo ki tit ni ripo wat kede nyo ripo kin dano kede nyo ripo kin lubal ci dong maybe ka iripo kin lubal ci wabingeyo mene ma mene anyway mapole pe apwoyo tutwal Rwot Lubanga wapwoyi tin pi pwony ma tin-ni dok wapwoyi pien in iwogiwa in aye itelo wiwa. Iwinyo gin ma dano guloko i kom lok kom ribo wat, icwalo Wodi Yecu Kricito kany me ribowa, ribo kin lutini ki me dwoko lutini boti. Walego ni wek kicani obed i komwa, an Tipo Maleng otel wiwa jwijwi wek watim jami mabeco. Walego man ducu i nying Yecu Kricito. Apwoyo. Amen. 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 Okay. Uh, okay. Lady Grace, in there on lor again. Okay. Okay. After Kilor, you stay around where